Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 8 tarík Februari 2017 buidbaror hóbor. Añí Ruazme, Arkan Press Network Newsottú hóboror sorké. Giyóide hailla Mongdur uttore sairgán farar mazé Maye Kawucor muzaiyaré miting goijjé Ruáingga ókkol loiyaré. Giyóide hailla Mongdur uttore Tomboror mazé farar zimmadar óisoré muiye ezzon Ruáinggare mariyaré lac gorí felaiyé kosúri sára. Mongdur doine Merular mazé duizon Ruáinggaye militari loi miliyaré Ruáingga zailla ókkolore zulum gorér. Giyóide hailla Mongdur uttore Porompai hoóde hát goijja farar mazé UN or mal hodúnore hókumote nizaiyaré Ruáingga ókkolor hátor mazé 1 thiyar malore diyaré 10 thiya usól goijjé Ruáingga ókkolottú. Giyóide hailla Amerikar mazé uggúa konfarens goijjé Amerikar noya gormonore Bormar hálotorore suk rakíbolla. Arkan Press Network Newsottú hóboror tofsil. Giyóide hailla Mongdur uttore sairgán farar mazé Mu no óisoré mu zibá Maikar boro asé híte zaiyaré fottí górottu ekzon ekzon dhakiyaré uggúa mitin goijjé, ze mitinor mazé foóila cúrur mazé duiyán ham loiyaré tuáñrar muntú aiccí hén hoiyaré Mu no óisoré mu ze asé híte Ruáingga ókkolore hoiyé. Ruáingga ókkol dola goijjé de híin óilde Borgozibil, Cóñçogozibil, Saliferang, Zammoinna, sairó farar maincóre dola gorí foóila cúrur mazé hoódde, tuáñrar héçe diyán ham loi aiccé de héttu ekkán ham, tuáñrar ziín górbari furi giyé goi, tuáñralla bicí fet furer, héndilla ekkán lamba gorí gór bañdí diyaré, tuáñrare góror bútore golai dibolla ekkán zaga saibólla aiccé de, ziyán hókumote añárare zendilla niki goríbolla odhar diyé héndilla, hén hoiyaré hítarare hoiyé. Ruáingga ókkole juab diyé de, añára fura góror tolar mazé tágiyum, añára oinno mikká zaiyaré honó cánti noloiyum, hén hoiyaré juab diyé de woktor mazé ziín gór beça furi zagói, híin hókumotoré zaga ói zagói, híin híanolla buliyaré tuáñrattú alok zagar mazé zaiyaré táa foribóu. Hían añár zimmadari, añáre hókumote diyé de hén hoiyaré taráre hoiyé. Yá baade 2 lombóror ham ziyán asé yían tuáñralla fañsor 60 boska soil enní, soil híin tuáñra lo hén hoiyaré hítararé híano hoiyé. Ruáingga ókkole ehón buzédde, hókumotor meén moksód ziyán asé hían óilde Ruáingga ókkol ziín yar agottú górbari fura diyaré dorbodor gorí félaiyé hítararé kemot sistem loiyaré gór bañdiyaré rakíbolla ziyán tarár foóila moksód, ahéri yían goríbolla buliyaré saár hén hoói Ruáingga ókkole becá bicí dhorar. Ziyánolla tamám duniyait asé de Ruáinggar murobbi ókkolottú modot maiggé. Giyóide hailla Mongdur uttore Tomboror mazé Nemromiye hát farar óisoré mu ókkol loiyaré uggúa miting goijjé. Miting íbar mazé hoódde, ziín tuáñra manúic ókkolore duk dór, manúic ókkolore perecan gorór ar thiañ foicá gunárilor, iín añára dekír beggúlun intanetor mazé fair. Yá baade tuáñrare ehón warning didde, manúic ókkolore tuáñra héndilla nogoijjó, héndilla zodi goródde óile tuáñra dekór, oinno oinno fara ókkolor mazé ziín óisoré mu ókkolore haçi féler, marer, híinor zimma añára loi nofaijjúm, tuáñra kosúri nogoijjó, hén hoiyaré hítarare warning diyé. Yá baade Tomboror óisoré mu farar mazé zaiyaré baade acanokor mazé uggúa manúic zibá serkel loi bára mariyaré há, Kurban Ali, bafor nam Dola Miya. Honó kosúri sára híbare hánnaggúne tui WY r ham gorós ar manúic besa kina gorós hén hoiyaré farar zimmadar óisoré muiye zendilla mone hoó héndilla goríyaré híbare zai zulum gorí mara dóra goijjé. Héndilla hókumote ehón Ruáingga ókkolore honó kosúri sára ziyántu mone hoó yíantu dóriyaré gunárilor ar mara dóra gorér. Hédin ódde házoinna Hezbiti hoóde dipartment híba ruçór hañsar mazé tíyaiyé ekkán garí muúntu zargói ziyánore dhammaijjé buli hoiyaré nótiyo kiyólla hén hoiyaré arekbar dóriyaré dherábar adde ar garíola zibá asé híbare becá bicí mara dóra goijjé. Yá baade dóri nizaiyaré sekká egor mazé tui nótiyos de yíanolla buliyaré ekkán motorsaikel añáráre dhain diya foribóu hén hoiyaré dhain maijjé. Ziyánolla di nofaríbou hoiyaré arek motto binna kessú thiañ gunári diyaré wapes aigiyé goi. Íbar nam óilde Muhámmod Córif, bafor nam Abdussalam. Íba garír girós, yá baade uggúa dherábar accíl Boli Bazaror. Dini zonoré hanó kosúri sára mariyaré adá forinna gorí félaiyé. Giyóide hailla Mongdur uttore Porompai hoóde hát goijja farar mazé Maikattu hodún soil ligiyé ar hodún saman ligiyé ziín WFP UNHCR or saman. Ehón hítara niza baade Ruáingga ókkolore híin hátor mazé dóra diyaré abbar híinottú 5 thiañr cis diyaré 5000 thiañ usól gorér zendilla. Kulahale ítarar farar mazé saman diyé dé 29 boska soil, 115 bul, ar hodún guragara sabon, zeçé ek femilir mazé tin faba soil faiyé, duwá bul, tinnán sabon, duwá gura fuaindór fen, híin diyaré 800 thiyar dóre thiañ nigiyé goi. Ehón Ruáingga ókkole hoódde, yar agottú ziín Yunusiyaré mal dito, híinor garíttú lamaitó dé, garí bára foijjonto dito. Ehón ziín hókumote ítarar maloré lofélaiyaré ammotto añáráre zendila dhabol dam diyaré añáráre bese dé, híyattu aró 5 thiañr saman diyaré añáráttu 10 thiañ nizargói. Ehón hamai kúlai nofaridde woktór mazé añárálla becá-becí zulúm óiye héen hoiyaré tamám faijja ókkole beggúlune tamám Ruáingga ókkolore zanaiyé. Yíanolla bóli tará e ziín taráre sóru saman dibálla bóliyaré héndila hókumote plan goríyaré oinno NGO ókkolor samanoré lofélai baade ehón hókumote nizor mofaatoré hásil gorér héen hoiyaré tamám Ruáingga ókkolore zanaiyé. Mongdór doine Merulla hoóde fara yíanor fossín saiḍottú hodún doriyar mazé bomanibi ókkol táke. Ehón din zailla ókkol doriyar mazé mas saitó za, ítararé bomanibi loiyaré duizon Ruáingga loi miliyaré cáñçaiyaré hítararé gúli mari, ar híya bade dorbodor gorí félaiyaré hítarar ziín néki sóru saman ar mas saádde mas ókkol ar zal ókkol iín saf goríyaré militeri loi ar duizon Ruáingga hítarar loiyaré nizor nizor feçoré solaibálla bóliyaré ar zonor jan zargói de yían foijjonto nosár, ehón endila hálot óigiyoi goi. Giyóde 5 taríkor dino héndila ódode bomanibi loiyaré militeri